Haimena je tingchua ma i, zai haimena je kelum, i Awang Riame, namai kru keu hezie seruk, hemamai tingchua kedeirei nsa paulia gai ra de lei. North East State Manipur ge hezat kena ngkime nai Kukime kakge, kakleube kakbuakbe patbe tettibe kru keu hezie kechum mai ge, pekeu tingkeu seruk chang sing de lei. Zaine Kukime ramme ne Manipur ge Kuki hezatme bambe bam ramme leine ge ze, tettibe pekeu tingkeu seruk lungge hezat kena kakge state ge, kakleube kakbuakbe patbe gene, tribal Kuki hezatme chai dime ramme leine ze, ning tau gaibe tâtew gai de lei ze kacheu lei. Zai chirunne mak ze Hyderabad ge du tribal Kuki hezatme bam ramme leine ne, wang hero gai lu ze, state ge tettibe pekeu tingkeu seruk lungge, kakleube kakbuakbe patbe lam gene tribal Kuki hezatme chai dime ramme leine ze, ning tau gai de lei ze kacheu lei. Zaine North East State Nagaland, Tuensang District ge tettibe kru keu hezie medai mai ge Indiaram gu Housing and Urban Affairs and Petroleum and Natural Gas Minister Hardeep Singh ngkia wang de lei ze kacheu lei. Zai chige Indiaram gu Housing and Urban Affairs and Petroleum and Natural Gas Minister Hardeep Singh ngkia wangbe ge Tuensang District ge Ujjwala Yojana scheme gu beneficiaryme leine ze District DC Conference Hall gene ngau kahedau ze sam kampau de lei ze kacheu lei. Zaine Kerala State Company pedi Muvattupuzha Ernakulam kacheube bam ge nzenai kru keu hezie mengeu ntak mai hegî nchat medai aigumbe hige Assam gene tat ze mâtatewme mina hangna miramme ne deichat nime gu kechaipum ze ngaudau de lei ze kacheu de lei. Zaine penai gu kechaipum peireige penai guang ge gatpibe zam ramme ze du ngaudau. Zaine chige chai dibe peu mina hangna zi ze Mohanto benai Dipan Sankar Basuma, zaine penai ze Assam kau lei ze sa lei. Zai policeme ne sa ze penai tâtewbe bam ge tâtewbe peu mina hangkat tat kai dibe bam chi ta di ze la, zaine penai kangpeu zaine penai kanggîmsing kau mina hangkat tat kai dibe bam chi ta di ze la lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene policeme ne chuna ai mina hangna ze deichatbe lam ge ze nîm ra hangge investigation lu ze lamui lei. Zai aize seu gai ze mekun ge seu yibe sam mak lei. Acheu leuse du anui haimena North East State gene anui Zeliangrongme Indiarambe bam kecham cham, state, city zaine district kecham cham ge tat ze zuami ze rangkâng hi ze mâtatewme, naukri tewme, zaine leisi ketei ra hangge tat ze zuami ze leisi kakedeime miramme bakangge bambe ge ze anui haimena mâ nting ze bam ra hanggene salia gai de lei. Zaine Assam Dima Hasao District Haflong Rajiv Bhavan ge nzenai kru keu hezie mengeu ntak mai ge mina hang rengeu peirei zai chipau ruage tingtie ge rasaume gu sipai DNLA ge besuitew ze leader pung ze bambe peu, ex DNA leader zaine NCHAC gu tingtie ge executive member pung ze bambe peu, ex executive member of NCHAC, Congress Party ge herua gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige ex DNA leader ze mansapaume reporterme ne mau mak ze BJP lam gene pe hangge ticket ngau bei na BJP lam gene candidate sapat ze election nta gu mei ze nneu beibe luage ex DNA leader ne kak dai ze mâtewtew se du BJP lam gene pe hangge ticket ngau ze bam leuse du sapat ze election nta mak gu lei ze kacheu de lei. Congress ge peting peta bam gu zaine Congress ge vote kai ze bam gu, maikat mak a maikat tingkum kena kechum lungge Congressme rezie tei dai sing gu lei ze ex DNA leader ne sa lei. Zaine Manipur Tengnoupal District Moreh ge ndanai tingkak ge kakleube kakbuakbe pat ze gimi kap lam gene Myanmar kedei gu government sipaime juntame ne Myanmar benai Indiaram gu border, Indo-Myanmar border gene Moreh border town, Manipur Tengnoupal District tat kanruibe kerie kemui ze tewnam de lei ze kacheu de lei. Zaine Myanmar military juntame ne kerie kemui gate kena, Moreh gate number 1 benai Moreh gate number 2, Ainampalong Market, Sagaing Region, State of Myanmar kedei tat kanruibe kerie kemui gate kena lui ze kainam de lei ze kacheu de lei. Zaine Myanmar kedei ge besuitewme ramme ne ziemmename ram ze nzenai ntak mai gene seu ze kedadau ze tenrui ra hangge du peita de lei ze kacheu lei. Zaine Manipur ge hezat kena kakge kakleube kakbuakbe patbe lam gene state gu government ne mami ngau siabe, sam siabe dambe, zaine mami ngau siabe video kap lu ze social media platform kecham chamme ge kai ra hangge hingbe ziegene tettibe kepeikeu hezie kechum hezat kena kakge kakleube kakbuakbe patchu rai ngi ge state lui gene mobile internet service nam ze kamtuabe ze nzenai keru keu hezie mengeu ntak mai ge state gu government ne wang dai rabe keru keu hezie deset ria kechangbe nam ze kamtuâ ndua gai kakdai de lei ze kacheu de lei. Zaine Manipur ge lokat da hechit keu ge mobile internet service state lui ge lat kai de lei. Leuse du kakleube kakbuakbe kahechibe pe kakdaibe lam gene tettibe hechitkeu hezie 26 mai gene nam ze kamtuâ dai ni de lei. Zai namai lut ge Assam Tamulpur District Nagri Juli kacheube bam ge tingkui ne ’ntat bei ze mina hangkat chai zaine mina hangkat kahezam de lei ze kacheu de lei. Zai chige tingkui ne ’ntat bei ze chai dibe peu zi ze Sobiram Boro, pe tingkum 48, zaine pa ze office assistant Nagri Juli High School ge tâtew ku lei ze kacheu de lei. Zai chige chai dibe peu Sobiram Boro benai pe pampeu ze tingchu ge morning walk tatpat lei ze kacheu de lei. Morning walk tatpatbe lo gene penai ze tingkui ne kaklui de lei. Zai chige pe pampeu za pe keringbe hedui ge keukeu lu ze tingkui dagene ’nripat lu lei. Acheu leuse du Sobiram Boro za tingkui ramme ne gu lu ze pui 500 riâ gum zene pechu kaklui de lei. Zai pechu reheuki teitat de lei. Acheu leuse du reheuki teitatbe lo ge reheuki tat chang mak ze ’mpuiki gene chai gai di de lei ze kacheu de lei. Zai anui haimena chi ra hangge chuna ting ge hênamram ge lungme ramme ze du tingkui tewbe ting de lei. Acheu leuse du tingkui tewbe ge anui zieme du mâ ’nting ra de lei. Zaine Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne tettibe kam mai ge henai kum tingkum kum 2023 Hindustan Time Leadership Summit bambe ge samsabe ge sa ze, tingtie ge Indiaram ge terrorist hênamkiangname ramme ne kanggibe ting ge kangngame ramme ze chuna kedeireime je penui je nga ze ’nripat kai ra hangge kiam ze kie ze la de lei ze kacheu de lei. Zaine Indiaram gu Prime Minister ne sa ze, tettibe tingkum kum 2014 riâ kechangbe riâ Indiaram ge ze lunghereu sang ze hênamkiangna terroristme ramme ne ’nggi ze bam de lei ze kacheu de lei. Chipau chang gene Indiame lungtimi chai gai ra hangge ngau lei ze acheu de lei. Acheu leuse du tingtie ge Indiaram ge terrorist hênamkiangname ramme ne kanggibe ting ge kangngame ramme ze chuna penui keringbe ’nripat kai ra hangge kedeireime je kie ze kiam ze la de lei ze sa lei. Zaine Indiaram ge government official cyber security awareness gu Twitter X teime ne sa ze dating apps ge nang ’mpuimi je hedau ze rangkâng lang gai lau se du rangkâng ze lang gai se lau ze acheu de lei. Government official cyber security awareness gu Twitter X teime ne sa ze dating apps gene nang ’mpuimi je hedau ze nang chu hedau gu lei rangkâng lang gai lau ze nang rangkâng lang gai leuse du mâ tewtew se du nang chu hedau ra ma lei ze kacheu de lei. Aipau luisiak ze Ahmedabad ge mina hangkat engineer kau kecha rangkâng crore 1 hekum gai di de lei ze kacheu de lei. Dating apps gene ’mpuimi mina hangkat je hedau lu ze pechu hedau gu lei bei ze rangkâng lang gai lau bei ze 1 crore, crore 1 riâ rangkâng lang gai lu ze hedau du hedau mak ze hekum gai di de lei ze kacheu de lei. Chuna ting ge Indiaram ge pebâm kechâm châm ge ai rangkâng chotewme ramme ze ziemmena kebibi di ze bam di de lei. Nang hangge chang 50 pei gu lei chang 30 lang gai lau bei ze lang gai, zaine chang 10 pei gu lei chang 1 lang gai lau bei ze lang gai kacheube ramme ze kerasa ’nchi chak de lei. Chirunne mak ze mobile phone, iPhone 14 Pro Max lei, 15 Pro Max lei, aigumbe pei gu lei chang 12 ne ngau gu lei chige rangkâng lang gai laube ze du, nang rangkâng lang gai lei dizai na chize kerasa ’nchi chak de lei. Lakh 1 ngau gu lei chang 10 lang gai lau, lakh 2 ngau gu lei chang 20 lang gai laube ge nang lang gai lei dizai na nang gu rangkâng hekum gai gu lei kacheube nang chî mi ra hanggene salia gai de lei. Aigene namai kerukeu hezie 6 hemamai tingchua kedeirei ’nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ’ngking gai nime leine je tuâ de lei.